Lej te piwo, lej a żywo. Dobra, to czekaj, 3-4 podaja widzom. Dowej, zes. Uwaga. Na przodek. Tu to daje tekst. IP, wbijajcie, tylko Ale proszę tak, dawno nie o kulturę prosimy, a jakby coś, to możesz zawsze kogoś zmutować, wiesz? Ja mogę, Tab, dobra. wiesz jak się to robi? Nie Robisz wiem. tab, No, naciskasz, nigdy nie nie? mutowałem, no. I teraz przytrzymujesz tab i No. klikasz powiedzmy prawym myszki i ci aktywuje się kursor. I teraz kursorem A, wybierasz dobra, postać dobra, i dobra. potem Ja już wszystko zablokuj, wiem. albo jakoś tak, nie? Jo, już wszystko wiem. Nie no, różnie tam bywa. No roztomajcie. A nie, to inaczej się nawet robiło jakoś, nie pamiętam teraz. Dobre, nieważne. Ty już Dobra. jest? Ja, hopy orzech jest. A, czekaj. To teroski... Wylew probonko, a sam tukej. Dobre, hopie, a sam te cipy łażą, w sensie, albo kokoty. A czemu tak godasz głupie? No bo to hopie, a cipa z Ale kokotem. ja, dobra, ale To wiesz, myślą teraz, że my godamy ale oni tacy słabi. godą po naszemu. No. Kaśka ma jutro na rano, łociule. To ty się pójdź nynej, bo ty Ja, będziesz później hopie. nieprzytomno. Czekaj, bo Kaś ty jest, tyś się stracił, Kaś. Hopy, boty podkładają, To Joleca. a my są hopy razem i od ciebie da wszystko godą. No dobre. Czekaj, Kaś jest. I no teraz jest taka zasada. No. Nie ten bombsite, leć, nie tu przodek, No, to jest ty- banan, to jest no. banan, Kaś jest, wiesz? Banan. No to się goda banan, ja. Teraz w lewo lecisz. No ja wiem, i no czekaj, I jodową na, pozór. ja i tu Kej. I oni są na bombie. Teraz jak pójdziesz na lewo, będziesz miał jednego i na prawo. Na lewo most jednego, na lewo. Czekaj, Na ale lewo już most. są za winklem. A, sam tukej jest. Nie full auto. Ule, hopy. Na człowieka bez wylewu i tak było dobrze. No, a czy jo taki troska jest po Tak, wylewie? teraz tak, zasada jest taka. Jak kupujesz, to praktycznie zawsze musisz mieć sprzęt i kamizelka plus hełm. To Ty jest synek, podstawa. ale i ogrówce esa, ty tak Ale to mnie... hopy, ale ją zauważył. Ej, ale i mnie telepie, a już przez to, Ej, mnie dobre. ludzie go dali, No. ale bo to nie jest turniejowy, dobra, tu jest uproszczony, czyli zawsze mamy kamizelka. No. Mi ludzie gadali, że ty w ogóle nie patrzysz na to, żeby A, kupować... bo ludzie dupcą fleki. Joby nie... A! Hopie, strzelają. Kurwa, ja nie umia, przepraszam. O. Ja zapomniał, że to nie idzie A na nie, już jest po 22, to już Ja, mówimy. wiemy, Ej, Radek przyszedł, cześć to jest po Radek. wylewie, ja mam wylew. I ten, hopie, lumbago. Kaś ty jest teraz. Jo ida, hopie, do chałupy. O, Ja co? widza synka. Jak? Lik, hopie. A Który? widza chyba sam nie, to Grüß jest... Gott, mein Freunde. Ja, Ja, guten Abend, nie. patrz Radek, tak wygląda hops gruby. Ty jest szczałowy, bo ty bomba, hopie. Idź tu przez drzwi wyjdź. No jo ida, bez dźwierze. Tu wyskocz. No, hopie, to jest taki znerwiony jak... Kaś ty właśnie. A, tu sam tukaj idzie. Ja. Dobra, czekaj, zes. I na banan. Już jesteś blisko, tu w prawo, ja. Za Nie. 5 metrów skręć w lewo. Links. Ja. Dobre. Gerade aus diese Straße. Sztyc. Und Banana. Zurück. Co? Zurück. Co? Bo, no, Ej, bo ci... hopy, aż jo możnictwo. Hopy. Uberiba się masz kiedyś, ja Uberiba. Uberiba, hopy. O, Halo. Dobre, kaś ty jest. Ty Jakie? Ci gorole same. Ło, ciule, to jo nie grum. No to na kajak byś się chciał spytać na Kasię go, wiesz? Dobre. Ty. Działo, dobre. Wy poszli. Hopy, jo ida, a jako ciżba sam. Jo to dupca. Ja, dowej, lecimy sam. Lecimy, łojeny. Ja, A widzę, o, jakże zebrał. O. O, aż mi jest głupio. Ale tak trochę ino. Ja się boję, bo oni będą dobra, ja idę hopy, ogrom na punkty. Ej, a możesz tam, to są kamerki, możesz podglądać Ja przeciwników. jo widzę, jo ci A ten. ci podpowiadaj tak fest, i no tak trochę, wiesz? Tak trochę. No to hopie geradeaus. Ja, gerade, ja. Geradeaus und rechts. O! No, powiedziały. Tam. Hopie und ten, links. O! Ja nie widział. Dobra, bo ja muszą się spojrzeć, hopy, i mnie zabili, bo ja się odwrócił. Bo mi hopy ojciec, fater godo, wiesz?
A, Postawił, bo teraz Paris Saint-Germain tam grało o, i Real, wiesz? I on obstawiał tam, że to wygrał i hopie, wygrał kupon. a teraz gro ten, Niemcy Się z tymi. wyprowadzą z doma. Wiesz? Ja? Ja? Już? Teraz? No, Tak po nocy? już 5 dych wygrał. Hopie. A kaj się wykluczasz. A byle nie na Hopy, to ty się rano obudzisz i będziesz miał już kofry spakowane przy drzwiami. Będzie, hopy, wyłazisz. No już mam hopie mój rugzak. Ja, ta się wszystko już. Połonacone. Ja, dobra, bierzemy Givera. No już Tak za lecę. starego pierwy, wiesz? No ale takiego fest starego. No nie wiem, może twojego. Mój za Wilusia taki. Jak twój był Wiluś. No hopy, ale za Wilusia to fajnie było. Ja, To nie, Wy- nie było źle. może tam Jo nie wynokwił. takiem już się nie przejmował. No, do szynku. A teraz to gańba, wiesz? A, teraz to głupio. Kiedyś, że się zlął w majty, to było gańba, a teraz już... A teraz już nic nie mogańba. Nie, A, nic dziwoty nie ma, wiesz? no nic. Co się teraz dzieje? W ogóle to... A, Ała! zebrał coś, ale ino tak trochę. O hopy, jak się ożdżisnął. O ciule, zajrzej zebrał. Czołem hopy, Marcin sam Ale przysiął nowy. kurde, Artioxo mnie cały czas z tej samej broni zawija. To jest człowiek, który Cheaty. lubi z pompą grać. Nie, hopy, on pompuje. Cheaty. On mu pompa. Wiesz? Nie. Jesteś na becie? Siema ASW, ja ci go dam. Kule. Ty, sztyc, że się żywy. Nie, wszystko. Nie, jo leża. A ty? Jo nie, Jolek. A pa, jo ci, możemy komentować jak Izak to robi, wiesz? Po śląsku. Że leci na przodek, widza. A, Bierę musimy bierę pitfok. Widzisz tego W los po schodach. vlogs, ja, w los, w izbie, Ciśnie, pan, ja. sam jest ten koza, Wężył na kominek. on chce tam wleźć chyba, wiesz? Troski się badną na dźwirze. Sztyt się bado. I co on tam patrzy? Co on tak patrzy na te dźwirze one? Może on czeka na A kogo? mony mu się coś jak stało? Ja, będzie. ruszył się, teraz się Ja? ruszył. Chyba nie bez Teraz dupia. się ruszył, sztyt się gapi w Hej, dźwirze. on tam usłyszał? Poszło Ktoś się do przodka, będzie przełaził bez dźwirze, przelos. Złazi na dół, A, pac. terrorysty teraz- wygrali. nie, A, teraz... Widziałeś tego leży z szynku wyszło. Ja... A on mu jeszcze bakuje jakiegoś. No chyba. Dobre. Jeszcze ja ci powiem, jak będziemy Słuchaj. zaś komentować to i kogo... Cześć Aga! A zaś ta. Cześć, Aga. Znowuż ta Aga! No to znam. Ja, ona tam... A nawet przaja. Co ty godasz? No. Ej, Hopy. ja słyszał, bo tak wiesz jak to baba i obszaja, ale jej nie czaja. O, To tak jest, to się może zdarzy być. się, ale ten. O, jeszcze na granat. O, opie, ty czepią flaszę. Hopy, dowy, musi... A tyś padł? Nie, jo jest sztyc, ja mam pół wys, życiu. Bo ja troszkę zebrał hand granatem. Ja ci wszystko powiem. Opie, ja jeden ten na przodku. Normalnie geradeaus. Uważaj, uważaj. Dajny rechste. Opie, ty... O, o ale- ciule, jak jo Ale zebrał. ty się hopie nie zastanawiaj, nie? Bo Ale jo ino Nie, za to- winkla kuknął. to są hopy goście, wiesz jak... Patrz, jak mu hopy, jak lunę i mu ciepnie zaro. Bam. Oh my god. A ty się żywy jeszcze? Hopy, musimy komentować kogoś. Dowej, Kogo? Rico. dowej, Rico. Zaś wziął pitfok Rico. wyjon. Wziął- Leci. Fok i Teroski... Zleci za kokotym. Nie, to Z jest haratą kokota. On tam siedzi na B. Teroski idzie na zot. Tam będzie Kajłon idzie ten pieron. Cito od B. Ja pamiętam, tak Sztyc przytocza pitfoku. taką anegdotkę, ja pamiętam jak Rico był dopiero młody na scenie e-sportowej, jak my za bajtla na placu latali, on też tak się właśnie... Jeszcze miał takiego wąsa gimnazjalnego. Movement. No. On ty, O, ale szczylą lubił muzykami pięknie. hopy ciepać. Ale gichnął nieźle. Hoby szczałowy na grubie. Czał- Ja pieres kałacha dostał ilek. Po hopie. Dostał wylew. Dostał wylewu. Przekręciło go. Herzschlaga dostał. Kloks się wziął kałacha, a dobra, już nie ma co go dać. Ja mam eko. Wiesz co to jest eko? Eko! Ja, eko to jest, że nic nie kupujesz, Eko hopie. odzież. Albo możesz mieć eko, że na przykład... Ja słyszał, że bycie eko to jest w ogóle... Ha! Gej! Jest to prawda? Szczerze mówiąc, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, nie znam się. Kasia się tak zastanawia, czy ten Bąkol wie, że ja... O! że ja Hopy, się ciepią, nie przedstawiłem ciepią. na imię. Aha.
A, to jest ten. ten Radek, to jest ten Radek. To jest ten Radek, co nie wiedział, kto to jest. No, to ten. Ja hopy, to ty już tak pozostaniesz taki no name. O, Jak się Bąkolowi nie przestawiłeś, to już hopy, nie masz żadnej szansy na wybicie się w realnym świecie. I ja ci powiem tak, jak ty będziesz prosił o jakiś urlaub hopy w robocie, albo będziesz chciał na gruba się nająć, to zapomnij. W nic. życiu cię hopie nie poleca. No a jak Bąkol nie poleci, Najwyżej to poleca ciula. mu flaszka, to jest wszystko, co mogę polecić. Kuźwa, no nie mogę. O kokoty rozwalą. Jezder. Tutaj Kajso. I dostał. Z przodka. Hopie, wszystkie z przodka sam. Ty Sam żyjesz. tutaj? Czekaj, bo ja cię... A ty... Zobacz. A, ja widzę. Nie, hopie, dali. O, jest jeden z przodka, Co to, hopie. co mi? Ale to mi nie bo godej nic ja lepiej. go nie widział. Hopy, to już A, mi bo- lepiej nic nie godej, wiesz? Jak jest tak dodać. Nie, tu nie ma, dalej. No bo on taki miał movement. Ja, on miał movement sosnowiec. No ja nie widział. Hopie, citą. Movement rojca, wiesz? Tak łażą kole ronda. A On to się nie, tak bo ja to i on na rojca to raczej nie łaża. Iron Maiden. Hopie, Widzisz go? Ja widzę ino ty, Ja. że żelazny Majdan. No widzisz go? On Hopie, czeka jak on się fajnie zadekował za winklem. skruby Tego się czeka. badno i ja zaszczylą. Smoka i rozplantuj. Patrz, jakie taktyki, Hopie. hopie, tu mu chyba swojego osobistego trenera. Hopie, pieresz fanie, dowej sztyc do przodka. On mu trenera personalnego. Uzbrają bomba. Hopie. A o zbroju. Ja... A sam kokoty ozdupcają. Ty, w to te kokoty Ja się ozdupco. wystraszyłem, bo ja do tej pory dopiero dziewczyny na Facebooku i na Epulsie widział, więc ja się wystraszył trochę. Ja się tak trochę wstydził, nie? Ja na przykład jak przyłożyła jako frela do mnie, to ja tak Bąkol się... tak miał Nie, gajba. to nie Bo on to tak, nie a on. tyju ci zrobić, albo kofeju. Słuchaj, jo ida. Jo hopy, teroski taki chlewik jest, albo to nie w sumie, to nie mo chlewik. I ciepli sam dymy. I jo teraz dołaża do tego samego placu, co przed chwilą, kaj mnie zaś zabieli. I co ją mam hopy, sam kokoty łażą. No ale kurde, ja też tak z głupot, że Tyś- chwilopatów, ale tyś ja jest nie lek- wiedział... Ja zapomniał, że hopy my gromy na tym. Co? To jest taki Majdan, wiesz? Euromajdan. No taki euro troszkę. Hopy, jo ida do przodka. Kokoty sam. Hopy, zebrał, ale jo się bojam trochę. Ja bych tak wylos i no tak głupio Ja- mi jest. A teraz to są najlepsze hopy fumfle. Ja ci godą, Kasia z tym Radkiem. O ciule, jak jo wyrwał. Ej, ten nietolerancyjny, Ja najlepsza, jej. to on normalnie, serio jest nietolerancyjny, bo on strzela do swoich. No daj, a w coś jest I love sosnowiec, zakus, co to jest? Halo? Ha? Halo? Kebab? Oko za oko, mistrzostwo za... Słyszysz ty, co oni za głupoty śpiewają? Jo, słysza. I tak trzymać. Legia to chuje. Jebać Legię. Ale nie, no żeby takie coś, nie. Koledzy, kultura. Chyba ci śmieje. Ja znam taką piosenka, Ale CT są słabi, o Jezu. że coś tam, że O coś tam, ciule. coś. Znasz taką piosenka? Fajno, nie? No, Kiedy węgiel kupimy? jest nam tako, że godzina 5 minut 40. Ja. I coś tam nastało. Majdan, no dali nie znam, no ale tela ino umia powiedzieć. Hopy, zostało 5 rund. To A jo, no, 1, 2, 3. no, Hopy, i teraz może powiedz coś o taktyce, którą będziesz stosował w tej rundzie, no. no Co ja powiem kupiłeś, tak, jaki masz jo Godej. ida do przodka. No ale Godej, co można Jerzech oblecony w piżamach, których dostał na Abrahama, Ja, co w możesz... geszynku. Co masz za dodatki na rękach? Czymia famasa, na ręce mam taki cyferblat fany z Ale Timexa. chodź, cofaj, ej, chodź no, tu się nie raszuje. Kaś ty jest. Patrz, a pokaż wszystkim widzom Ja na... chciał pocić. jak wygląda... O, Patrz, patrz, jak żeś wyrwu. Cofaj się do tyłu, No czekaj, hopy, Skocz, A, skocz. widzę go. Ja mam Nie, go. nie, Zabił ale... się. Ładnie, ale opie, my tu kampimy, ja kamp No tu, dobra, ja, już się zadekował. Opie, das jest good. Za chlewikiem. Nie, to nie jest lewik. Idą. Jo ino słysza hopy headshot. Hop, ja ci powiem, czy będą szli, wiesz? No go dejzes. Ja jest gościu za workiem. Znaczy Padosz, za Kaj. wozem. Za wozem.
Za wozem. Uważaj, leci flash. Nie, to nie był flash. A smok na dach poszł. Jak będzie show, to Czekaj, z prawej on lezie, nie? Nie, czekaj. Moja prawa. Bo jo... Nie no, ja nie wylezę. Ja prawa, ale nie, ty musisz czekać tam, ty musisz czekać. Ja czekam. Hop, ja ci go dam. No. A, bo to nasz synek jeszcze sam jest. Dobra, jednego żech zabił. Jeszcze jest jeden. Jak Kup- one pierą, hopy. Auto z P90. Pierą jak głupie. Dobra, będą szli do nas, bo pewnie już my tylko zostaliśmy. Nie, no Uważaj. jest jeszcze trzech, nie? Jeden z przodka, jeden po lewej. Ej, można by się tam zbliżyć. Nie, no co ty? Chciałbyś... Dowej. Za tobą mam iść. No, 3, No to- 4. Dowej. Ale tak hopie, tak po leku, tak po leku. A, po leku tam to się kupa zrobić, hopy. Żyje się ino roz. Dowej. Dawamy. To jo, czekaj. Oni poszli na plan A. Ja? Dowej, hopy. No to jo leca. To nie jest Quake, tu się nie skacze. To nie skoky. Hopie, kokota widzę ino. Ino kokota. I no! No ino. On nie umie wskoczyć, jest mu wylew. Nie umie hopie wskakiwać. Jest przy A, prawa strona. Słuchaj. Padosz. Ja. To czekaj, to jo puda z prawej. Idź z prawej. No i da. Plantuję! Widzę go, o pieszczy... Jo, zebrałem. O, a to jest ten wylew proluni. Ej, chodź na noże, Nie, chodź. już. Ty. Lunej. To jest Pitfog High tak zwano. O, gańba. Bez to. Ale synek molacha, jo to dupca. Synek, a ty moż lacha. Dobre było. Mąkol, jaką masz ranga? Wszystkich cisza. Przodowy. Nie, No. ja tak serio to mam Aj. 2 złote laury. 2 złote laury mam, ja. Moja siostra to Laura, wiesz? Ty masz Ją- jakieś laury? Ja, o. O, to fajnie. A ja słyszę, że ty się zaporządny być takie łonacy rzeczy. Ej, hopie, kaś ty jest teraz? Ej, cofaj, idziemy, No dawaj, jo. robimy akcja. Co, to- Akcja. No, Akcja Zurich, Gestapo, Komandier. Tużek swoja, frela, że kiedyś sam utopią, dawaj. a jeszcze słychać agricy. Ja? No, Nie, ona tak zawsze rycała, tak wiesz? Dawid Łostow zes. Bez to, że ją utopił, bo tak rycała. Chodź, Puść mnie. widzisz, ida, jako... ida. Idziemy do domku, dawaj do domku. Kokota widzę. A, idziemy do, to jest piasek, to się go do piasek na to, wiesz? Tu będziemy A siedzieć. po jakiemu? Ty patrz tam, ty tutaj, tu stowej, patrz, tu stowej i patrz na domek czy idą, z tego dymu. Dobre. Wow, ale... Aleś wyrwu. Ja hopy, już nita tako dostał. A idą one, albo... Hopie, ja go widzę, ja go zabił. Ja Ja? go zabił. Ja ci No. zaraz powiem wszystko. Ej, on podłożył bomba. Nie, on wyłazi, będzie ci wyłaził stamtąd, 2 HP, nad tobą, ja- nad tobą. Do... Zabiałeś. Hopie, ida Już zbroić. ci wyda pod- Jezder. O, żeś zrywał. Hopie, koniec. Jak, a tyś Koniec, mi po też robocie, nic patrz, nie i kieszynki powiedział. teraz. Hopie, żeś dostał... No dostałem. Ja, Podziękujemy wszystkim, ja. dziękuję. Gute Spiele. Vielen Dank und auf Wiedersehen. Ja, dus 1.